Changu kwani. Nokra chifal changu kwanza. Dafal bro. Maventy asalohana-kazony bera be vody be zalahy. Moto hely nananako iny nalafo. Tany lova hely tamin'ny dadilahiko koa nalafo. Nivangako tomobila inera maventy be mbala tsy tiany fo iny loatra. Antena tibaka nagnano vato-joby natao ampiandrano volagnin-drozy. Tsy mahazo jery manonga koa tsikoary. Ino loatra fiainana karaha zegny. Mideheko fa tsara nanonga. Karaha nivorahin'olo. Antena tena nagnano kamarady lolo edy tromba agnavotro antena koa karaha tsisy fivoahany koa raha ataony. Antena mivoatra hely bakao mbala ravagna avokoa fiainana. Tsy afaka raha ataoko zegny. Za ndraiky ndipody aminany fa troko mba nalahelo amin'ny problème tena fantsy taxi moto anao manaty sady minagny mazovola sady mirinagna somandrova karakory manafinakalo za mizano karaha fa hepaka mahita soranaka tsy mitretry problème aminao za tegna misy problème maventy andehanako aminao za tsy hepaka mahita soranao manafinaka zany mba tiako misy nahamagna ko ato hoe ino problème nao mba raha zabaka za mitandrigny manafinaka zay tsy raha tsy nagnanay ndraiky vadiko mbala mikorontagna fo aboady felan-tagnanao zavako edy ato baka masinaka alohany za hanambady izy motonaka ely nalafoko mbala tsy tiany koa moa ny sara tsy tokony nalafinao anao zao mipodana vidy moto ndraiky mitagna tendenagnango ke hafahafa rô zay zalahy ipody vidy moto ndraiky zay zao ihake anay baka felan-tagnanao apitako signetirana akaty zay mahangelenao azonao fo tsy mila fafanao identité regninao azy igny anao ko fampitonga moto igny zay mahangy atognonao azonao fo na borzany na antimaory na antandroy na tsy mihety jiaby zegny azonao ka ia io signakay nana mikaiky amin'ny telefony raha mba azonao fa nifasanao message za io fisoratanao izy ty zako soratiko amin'ny telefony fa azo kaiky edy ihake azonao loatra zay tsy raha mitovy numéro-nareo olombelogno 032 aia fa telefoninao ia karaha tsy hitako telefoninakao mitragnonakao ambady ya ok de accepteko le koragnanao zay zany za moto za zao ty bako za miplaigny ya tsy mila dignanao dy mikaiky zady fa tsy maharsiny aoditsika edy regninao zegny koa dignanao mikaiky zany boka aoditsika ok aka possible hazo kaiky ty zao koa soratiko amin'ny telefony tsao mavandy zalahy za ndraiky agnokatra fo aminany ty ataoko izy efa tsao hazo kaiky fo izy za iplainy za moto za misanjy bako za mikaiky izy koa sy nabady samba mahomby raha ty niany anao manaty sady minagny mazovola sady mirinagna taxi moto anao manaty sady minagny fa maresaka sanjinaka io mira andeha Dubai ranomagnitry boaty araiky nilaniko amignaka moto fa voasasa tsara ambe zay kaiky manafinaka lolo amizay za mitany programme aloha manafinaka afapare raha jiaby afa miplaiza hato mahery marigny déguise ranomagnitry boaty araiky nilaniko tamiaignaka karakory mesa tsy mety vogny marinao zay manafinaka ataova zay raha tianao atao fa malalaka ataova la vinao fa malalaka raha jiaby zay manafinaka regninao ambesa tarafagna amin'ny telefony ely sora ty fa tsao misy tasitasin-draha sora ty koa sy nabady fa pare marigny sora zay milamy raha jiaby misy araiky karakory makamarady azo maimbesanao manao karaha doko io andra fariva Zay mandeha raha miseko tsy mety avy. akoho koa tsy nagnena laniny kary nindroananao zany tegna tikanao kamarady taxi moto anao manaty sady minagny mazovola sady ianao mabaka taia kamarady ianao mabaka niasa sa baka taia Zay baka niasa mandeha raha miseko tsy mety na avy akanao koa gaga. mahery izy kamarady vrezin-dambo karakory ataotsika tegna moko andra fagniky edy raha ty edy andra matsagna koa nanao fampizaha karakory Feneko koa baka fampelatagna tsy ariagna. fa ianao raha jiaby saligy koa fa tsisy aza mirery antosy Kaya amizay matanim-boatsika betsaka tsy mila leda atao takany raha miseko za. io tsy tahakany io manafilamy sy raha be dite antsika mifotagna hely fo anao fa teriko edy anao manafilamy maragnitra anao Zay tegna ny tiako aminany anao maragnitra manjany fa empaka amin'ny matoelanakao tsy mahavita hasako feky bodo namokandra mabodo marary kila motro miparayahy ino koa mateny karaha zegny sambako nareny koa teny karaha zegny zay teninay comorien io zay taxi moto ok edy amin'ny magnaraka koa atelenao fa za anao koa fa mitady za manafila toujours en ligne na amin'ny Facebook na amin'ny message ok taxi moto anao manaty sady minagny mazovola sady mirinagna ikaiky manafinaka lolo ndraiky allo manafinaka anao mizala mission raiky gny tapaka marigny araiky zegny tsy tafetsiky feky potiky 1000 morceau mbala philosophie hely fo potiky 1000 morceau sy nabavy mahafana zay zalahy ngosy nabavy
Za baka tena karaha zegny, za matsiro. Manafonaka zany matokana manafonaka sady jiaby ny amile teteziko jiaby ny toninao tagny na ntimoro na ntandroy na sakalava na tsy mety jiaby le teteziko manafonaka karakory Manafonaka sa atao matetiky matetiky raha hafa edy za fa mialatsika edy edy za atao isan'andro loatra azonao atao babasibazio fa atao mandeha milery tsy atao isan'andro vola baka mbala misy ararotiko sandra taxi moto anao manaty sady mihinagna mazy vola sady mihinagna ty dako mery leky dako araiky ahoana kindry oezy ndry ndry ohatrany tsy teniteny ndry oezy ndry ndroana ndry ohatrany tsy miteny be ndry sa niavokavina kely ndry zay tsara tarehy fa nefa mipilitra amindray ny lafiny ankora sere ndry ohatrany tsy miteny ohatrany coronavirus efa tsisy ndry kasibosy ndray to taxi moto anao manaty sady mihinagna mazy vola sady mihinagna taxi moto anao manaty sady mihinagna mazy vola sady mihinagna somandro vady somanaka somandro vady eto zay le toerana petrahany ndry mba reve mandrakely ndry rapitsondray amverina Oezy ndry efa tonga le olona andrasanao ambesa tongotongoko edy karaha misy raha mikatsikatseky agnalan-draha tsodala tsy holo zalahy samakondraha ty nifitrisy na raiky matsaoa zafady aminao fa za tsy agnano Changu kwane lokra chifaa changu kwanza afadlu changu kwane